Makosana nkhanitu imene atipeza ndionena kuti mwina wake wa hotelo imene imadziwika zonena kuti Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe, amene watu ndi Samia Sekleni agwidwatu ndi anthu omwe sakudziwika bwinobwino ndipo akakamizidwa kukweratu galimoto ya anthu amene awagwirawo ndi kuthawa nawo. Funso betu kumazakhalapo kuti udi chimene chachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu makosana chimene chachitika ndichonena kuti chigawo chakummawa uku ndikuti mwene wa hotel amene Samia Sekleni anapitatu kumeneko paja maofesi yawo, so zikuoneka kuti ali pa hotel imeneyi. Ndi atafika kumeneko angosikatu mgalimoto mwawo asanapite mu ofesi kunapeza zoti kwatukira galimoto ina yake, ndikutino ndikuwapeza amene ndikuwagwira atangotsegula galimoto yawo ndikuwapangano tudrage kuwapitisa mgalimoto ya zigawenga zimene zapanga zimenezi. Ndi ambiri amene timakhala ku Lilongwe amenenso tinafikapo pa Crossroads Hotel tupadziwa kuti ndi malo abize kwambiri, ndi anthu anadabwa ndi zimene zimachitika pamenepo. Zimaoneka kuti zinayi zachilendo, ndi achitetezo ndi ena kuthamangira kuti akapeze gulu limene likupanga zimenezo. Anapeza kuti makosana amenewo anaomberatu ngapo ndikuti kuopseza anthu amene amapita ku galimoto yawoyo kuchoka pamenepo. Ndikuti magayizi amenewo anapeza kuti awazika athawa sakudziwika kuti apita kuti ni mkulu ameneyi. Posatiratu zimenezi apolisi anapita pamalo pamenepa kukachita kafukufuku kuti aone kuti chachitika ndi chani, chimene chingapangise ndi chani kuti mkulu ameneyo atengedwe. Ndi zikuoneka kuti apolisiwo sanamalize kuchita kafukufuku pa nkhani imeneyi, komano amene amayankhulira apolisi amene ndi Leo Chintembo asimikiza zoona kuti Samia Sekleni agwidwa ndithu ndi zigawenga athawisidwa, sizikudziwa kuti apita mtunda uti. Akuluakulu nkhani itu siyomba kuchitika siyachilendo makamaka. Tikutenganiso mbuyo pang'ono mu chaka cha 2024 panali pa 24 July Muhammad Kasmani amene toni mwinake wa Universal Industries chakufozi uko mu mzinda wa Lilongwe anapeza zoti anapangidwaso abducted ndi anthu osadziwika bwinobwino. Kunapezeka zonena kuti Muhammad Kasmani anapita ku mzikiti, ndikuti tsiku limenelo la pa 24 July ebo ndi akuchoka kumeneko ku mzikiti around cham'ma 2 kunatulukira galimoto ya mtundu wa Norway ndi oti inalibe number plate. Anangopeza zoti nkugwira mkulu amene kunkakamizatu kukwera mu galimoto imeneyo, anathawa naye kumene anapita naye sikunadziwike bwinobwino. So mukupita kwa nthawi zinapeza zoti zinamveka nkhani kuti amene anampanga abduct anali Naido Mloy kulotu ameneyo ndikuti ndi contractor, ndi zikamveka zonena kuti anapasana kama business ena ake. Ndi zikuoneka kuti Kasmani amakanikano kuti apereke ndalama zimene anagwirizana kapa business kandi kuti anapasana contract yoti agwire ntchito yanji kamonga uyo ndi contractor. Zimaoneka kuti awo amakanika kubweza ndalama zimene anagwirizanazo, chifukwa zikamveka zoti ndalama zimene amene akulipira pa contract imeneyo zinali zokwana 1.2 billion malawi kwacha. Ndi posatira kuti awa mazembazemba akulipira ndalama imeneyo mpameneno anangopeza magayizi kumumbwandira Kasmani nkuthawa naye. Posatira pamenepo ndikuti amene anapanga demand kuti awalipire ndalama yokwana 2 billion malawi kwacha. Ndipo italipidwa ndalama imeneyo anapezeka zoti mkulu amene Kasmani anangompanga dampu chakukamphata uko panali pa 27 July chaka chimene cha 2024. So makeses amwenye ngati amenewa zimatha kutheka kuti mwina mwake mabizinesi pena pake sanayendesane bwino, kapena mwina amakanika kulipira ndalama chani, ndikuti akasemphana mapeto akamangopeza magayizi nkumpanga abduct ndi cholinga choti akakakamiza azibale ake kandi kuti ndi kampani yakeyo akalipira ndalama amapeza zoti ampanga lilizi. Komano kesi ya uyoyo wa hotel ya Crossroads sitikudziwa zoti ndi yotani. Tikupeza kuti mwina akachita kafukufuku kwa polisi akamaliza china chilichonse azabwerano kuzafotokoza zifukwa zimene zapangisa zoti mkulu amene apangidwe abducted. Komanonso tikupeza kuti achibale ake amwene wa hotel amene athakuza zoti ali ndi mahinti pa zimene zikuchitikazo. Kwa amene timatsata bwino pa Crossroads, amene tinayendapo pa Crossroads Hotel ku Lilongwe, malo amene aja ndoti pali makameras panja pa hotel manager, ndi tikupeza kuti atagwiritsa ntchito mwayi okaona ma footage a zimene zinachitikazo atha kuwaona anthu ameneto apanga chipongwe chimenechi. Kuphatikiza pamenepo apolisi pempho ndilonena kuti ofuna kulimbikitsa chitetezo makamakato m'mataoni
popewato mchitidwe ngati umenewo, kuphatikiza pamenepo eni malo ngati amenewa akuyeneka ndithu kuyika chitetezo cha mphamvu. Ufonse tikuziwa zoti pa crossroads pamakhala magadi, komano ngati nkotheka kuyikanso kande kuti apolisi amfute aja chifukwa pa crossroads ndekuti polisi ili chapamusi paja pasitemo paja pamene pali polisi, ndekuti incident ngati imene ichitike kuti athamange afike pamenepo ndizotengabe kanthawi. Patakhala zoti pali wapolisi wamfute zinakatha kuthandizira kuti alimbane ndi anthu amene achitira mchitidwe umenewu. Titha kuona chithunzi chimene chikusera pa skrini pa topo amene ndi ena mwa akuluakulu a polisi apita kumeneko kukapangano appreciate zimene zachitika kumeneko, ndi asindika kunena zoti achita chothekera china chilichonse within their capacity kuti apeze mkulu amene watengedwayi mwina wake wa hotelo imeneyi, komanso akhale kuti ali moyo. Imenemo nkhani zake ndimene zikuyendera, nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tiona zoti mwina wa hotelo ya Lilongwe watengedwa ndi anthu osadziwika bwinobwino, amuthawisa amupitisa kumalo oti sikudziwika kuti apita naye kuti. Ngati maganizo amene walipo fotokoza ndi comment section wamulemekezanso maganizo anzathu. Sekule panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 8 nkhani zambiri zamachitika ndi zitaufikani mosavuta.